Helo. Haia. Ti'n iawn? Diolch. A iawn. Ti'n iawn? Diolch. Be di'n chdi? Benn. Margiad, de. Margiad? Ie. Neis. Ie. Gwahanol. Yndi, mae o'n de. Margiad gwahanol. Sa'n lot o margiad o gwmpas na Na, goes. goes. Faint oed ti? 25. O. O na, ti dal yn ifanc chi. Faint oed ti? 22. Digon amser, does? Oes. Isio brysio pethau. Na. Dwi'n mynd ffysi, dwi'n mynd dweud, dwi isio hogan efo gwallt melyn sy'n hyn a llall. So, just pan mae'n teimlo'n iawn, dwi'n mynd shei, really. Be ti'n neud wan ta? Gael bwyd efo chdi, da. A dweud, job, coleg? Dwi isio volunteerio yn Penrhyn, cos maen nhw wedi cael y youth club. O ie. A mae'r plant, sgyn nhw'n byd i wneud. Ie. Dwi wedi cytuno wneud efo gwerin y coed. O ie. So mynd yn nhw allan, bildio dens a pethau cool fel o. O mae'n dda. Swi wrth y modd, si. Wyt ti? Yndw. O. Ti wedi bod ar lot o debs o blaen ta? Ti Na, ddim rili? dim really. Na. Dwi'n mynd rhoi dyn hyn allan yn llawer. O na. Dwi jyst yn... Dwi'n mynd allan. Ie. Gweld beth sy'n digwydd, te. Ond tybed be ddigwyddith heno? Ti fatha, di trio Tinder neu fatha? Na, dos di ti? Do. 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 Beth ydi Tinder, Margiad? Ie. Ti fatha Tinder. Mae'n jyst fatha, stressful yndi. Fatha, dwi'n isio bod yn picky hefyd, ond mae'n rhaid chdi bod yn picky hefyd. Sydd all beth i fel. Mae well, really. Yndi. Dwi wedi nabod rhywun gyntaf, yndi. Yndi, gwir. A wedyn ti'n gwybod ti isio gwario amser. Ie, oedd nhw'n ei beidio. Beth ydi hoff chat-up line fo? So, be di chat-up line ti'n iwsio fwyaf ar genod? O, dwi ddim, sti. Ti ddim? Na. Just helo? Ie. Ti dod ti? Ie. Fair enough. Dwi'n mynd boi, fatha, na, cringe. Ti'n meddwl cheesy. Ydi o'n gwisgo dillad isa lliwgar? Mae bob tro'n gofyn hynna. Gofyn yn arfer? Na, di! Dwi'n edrych ar rhywbeth heddiw. Yndi. Mam na ddeud, gwch chi ofyn pa liw ma'n di trons nhw, ac o'n i fatha... Mae actually di neud o fyd. So, wyt ti fatha gwisgo boxers plaen gwynt a ti fwy o boi lliwgar? Good question. Wbath, really. Os Ti'm yn bod o'n fussy? lan. Ddim yn ffysi. Neu just ddim o cwbl, de. O, Ie. oce. Hawsach. Free spirit. Ie. Ie, pam ddim. Free spirit neu beidio, mae'n amser i newid y pwnc, swn i'n dweud nain. Ysa fo yn cael dod yn ôl i'r byd yma am yr ail waith, fel be fysa fo yn dod? Be sa'ch chdi'n gael dy reincarnatio? O, Be sa'ch chdi eisiau bod? be, wbath, chi? Wbath? Ta'n ifael, neu... Rhywbeth? Dim ots, be? Mae pawb yn deud deryn, yndi. Pawb yn deud deryn, so... So pan... Deryn sa'ch chi eisiau bod? O, ia, deryn mawr, ddo, sy'n neb yn gallu lladd. Fatha half lion, half eagle. So sy'n gallu cerad o gwmpas ar hyddag, ond sy'n gallu fflio Gallu fflio ffordd hefyd? Ie. Oce. Ysa fo'n hoffi byw ar ffarm? Sa'ch chdi licio byw ar ffarm, ta di o'n Bysa. rili... Bysa? Fysa, Uncles fi sy'n ffarmio. reit. Rhan fwyaf, so nhw sy'n neud y jobs mawr, ond... Na i helpu nhw os dyn nhw'n gofyn i fi, lle. Ond ie, so nhw'n licio byw ar ffarm, da. Na. Na. Be, Margiad? Sobor. So, ti di mwynhau'r det? Do, dwi wedi. Da iawn. Ti wedi gofyn wrtho fi lot o bethau. Dwi wedi gofyn O, lot i mae iawn. chdi, ond... Mae iawn. Dwi eisiau gwybod beth amdano chdi, so... Oh, there we go. Hai chdi ddeud ffarwel rwan, Margiad. Stopio yfad a deud ta-ta. Diolch yn fawr iawn. Neis i A gyfarfod chdi chi. hefyd. A chdi hefyd. Swanky. Posh. Swanky. Chwaer, nath brynu fo. O, ie. I prodas i. O. Dwi'n gwisgo beth o'n ala. Dwi'n meddwl sy'n neud bach o effort. Neis cyfarfod chdi. Chdi Thank you. Ta. Ta-ra.